Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ʻoku ke mamata he ʻetau channel, pea ke subscribe mai he ʻetau channel ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke kamata eni ʻeku fakamatala ki he anga ʻete ʻilo ko e Kalisitiane kita. Tau fonua Tonga ko e lau ko e fonua Kalisitiane. Ko hono moʻoni kapau te tau vakaiʻi ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e kakai, tau ʻilo pē tautolu, tala pē hotau konisēnisi, ʻoku ʻikai ke Kalisitiane ʻa e konga lahi ʻo e moʻui ʻa e Tonga kotoa pē, tatau pē ʻi Tonga pea mo muli ni foki. ʻOku anga fēfē ʻete ʻilo ko e Kalisitiane kita? ʻOku ou fakaʻamu ke u kamata ʻaki heni ʻa e pehē, ʻa e foʻi fokotuʻu ko eni, ʻoku ke ʻilo ko e Kalisitiane koe he taimi ʻoku ke ongoʻi ai heʻikai lava ʻe haʻo ngāue ʻaʻau ke fakamolemole ai hoʻo ngaahi angahala. Te u toe atu. He ʻoku tau feinga kotoa pē kitautolu he lotu, tau pehē ko ʻetau ngāue ʻe fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻe kamata ʻete hoko kita ko e Kalisitiane heʻete ongoʻi taʻefeʻunga pea taʻetaau ʻaupito ʻaupito ʻete moʻui, heʻikai lava ʻe haʻo ngāue ʻaʻau ʻe taha ke fakamolemoleʻi hoʻo ngaahi angahala. Fakakaukau pē koe ki he tohi Fuakava Motuʻa, Saame 51, angahala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tēvita. Naʻe ʻilo pē ʻe Tēvita ia ʻoku ʻi ai e ngaahi feilaulau ke fai ke fakamolemole ʻene angahala. Naʻe ʻilo pē ʻe Tēvita ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe taha ʻi he taʻu, ko e ʻaho fakalelei, ʻe ala fai ai e feilaulau ke fakamolemole fakaʻaufuli ʻenau ngaahi angahala. Ka naʻe ongoʻi ʻe Tēvita ia ʻa e mātuʻaki taʻefeʻunga ha ngāue te ne fai ʻo kau ai pē ʻa e feilaulau ke fakamolemole ʻene ngaahi angahala, pea ne pehē ʻe ia, feilaulau ki he ʻOtua, ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, heʻikai taʻetokaʻi ia ʻe he ʻAfiona. Ka ʻoku makatuʻunga ai, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga, kapau ʻe ʻikai te ke ʻilo ʻe koe ko e angahala koe, pea ʻe ʻikai lava ʻe ha meʻa, ʻikai ke lava hoʻo ʻalu ki he lotu, ʻikai ke lava hoʻo maʻu e lakanga malanga, ʻikai ke lava hoʻo maʻu e lakanga faifekau, ʻikai lava ʻe hoʻo misinale, ʻikai ke lava ʻe hoʻo fai lelei, heʻikai lava ʻe ha faʻahinga ngāue ʻe taha ʻoku ke fai ke ne hanga ʻo fakamolemole, ke ne tāmateʻi e ngaahi angahala kotoa pē naʻa ke fai ʻi he kuohili. ʻOku ou fakaʻamu ke u lave ki he tauhi lao, koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku talanoa mai ki ai e Tohi Tapu. Talamai he Fuakava Foʻou kiate kitautolu, naʻa mo e tauhi lao. He ʻoku ou tui ko e tokolahi taha kimoutolu ʻoku mou meʻa mai he polokalama ko eni, ʻoku mou fakakaukau pē, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo tauhi e lao kotoa, fekau ʻe 10, ʻikai ke u kaihaʻa, ʻikai ke u tāmate, ʻikai ke u feʻauaki. Te u pehē mahalo ke maʻu ha faingamālie ke fai e ngaahi meʻa ko ia. Ka neongo ia, ko e ngaahi foʻi meʻa pē ʻe tolu ko ia, ʻikai ke tau ngata ʻo fakatokangaʻi, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ke tauhi e foʻi 10. ʻE haohaoa, he ʻoku ou haohaoa. Folofola ʻe Levitiko 19, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻA ia, ʻoku fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ke ʻilo naʻe fanauʻi kitautolu ko e meʻa angahala. Pea ko hotau tefitoʻi natula e angahala. Pea ʻoku tau mate ʻi heʻetau ngaahi angahala. ʻA ia kapau ʻoku tau mate ʻi heʻetau ngaahi angahala, ʻoku ʻikai ke tau lava kitautolu ia ʻo toe fai ha ngāue. Ko e mate, ko e mātuʻaki taʻemalava ke ke toe fai ha meʻa kiate koe. He ʻoku ʻikai te ke toe lava ʻe koe ke ke moʻui. Sio pē hotau ngaahi putu pea ke tau teuteu e mate, ʻave ʻo tanu. ʻA ia, ko e kamataʻanga ʻete hoko ko e Kalisitiane, ko ʻete ongoʻi ʻa e mātuʻaki taʻefeʻunga moʻoni ʻete moʻui, mo haʻate ngāue, mo hato lakanga, mo haʻate tauhi ʻa e lao ʻa e ʻOtua, ha fekau ʻe tolu pē. Taimi tā ko e fekau pē ko e maʻu Sāpate, tau eni ko eni ʻaho fitu, naʻa ku tānaki mai ki he foʻi tolu ko ē, ʻikai ke u feʻauaki, ʻikai ke u kaihaʻa, ʻikai ke u tāmate, pea ko e tauhi Sāpate, foʻi fā pē ko ia. ʻO meʻa ko e palopalema ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu ʻe Sēmisi, kapau ʻoku ke tauhi e foʻi fā ko ē, ka ke maumauʻi e foʻi ono ko ē, ʻosi maumauʻi ai pē mo e toenga ia hoʻo tauhi lao. ʻA ia ko e palopalema ē. Talamai leva ʻe Kalētia vahe 3 veesi 21 ki he 23, fanongo kau lau atu. Pea kapau ko ia, pea ʻoku fepaki koā ʻa e lao mo e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻo, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e lao ē ʻoku talamai te ke fai ki ai ka ke moʻui. Ka ʻoku tau ʻilo ʻe kitautolu ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha ia ke ne moʻui ʻo haohaoa ʻene tauhi ʻa e lao. Ko e ʻuhinga pē ʻa Paula, ʻoku fepaki e lao mo e talaʻofa. Koeʻuhi ʻoku talamai ʻe he lao ē ʻoku pau ke ke ngāueʻi ho fakamoʻui. Kae talamai ʻe he talaʻofa, ʻa ia ko e talaʻofa ko ē naʻe fai ko ē kia ʻEpalahame, ʻe fakamonūʻia ʻiate koe e kakai kotoa pē. Talaʻofa ē ʻoku ʻikai ha meʻa ngāue ke fai, ko e tui pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, ʻoku fepaki ke ngāueʻi ʻeto fakamoʻui mo ʻete tui ke maʻu hoto fakamoʻui. Pehē leva ʻe Paula, mole ke mamaʻo, seuke. Ka ne ʻomi ha lao ʻa ia te ne lava ke fakamoʻui ʻa e mate, pehē ʻe tefito moʻoni ʻa e fakatonuhia ki he lao. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he lao ia ke fakamoʻui ʻa e kakai ʻoku mate. ʻOku hangē lao ia ha taha ʻoku tō ki tahi, pea meimei melemo ai. Pea ʻalu atu ha taha ia tuʻu pē ʻi ʻuta ʻi uafu. Tau pehē ko Uafu Vuna pea ʻosi ia ki he meimei melemo pea ne pehē atu, ko e tuʻutuʻuni ʻa e kakau, ko e hiki ho nima ki ʻolunga pehē, ko e uku ho ʻulu ki lalo pehē, ko e tāpate ho vaʻe, ko hoʻo feinga ke ke ʻalu ki ʻolunga, sio. ʻOku hangē e lao ia hano ʻave ki ha taha ʻoku meimei melemo, ha te ʻalu atu ʻo lau atu ʻa e anga ʻo e kakau, tuʻutuʻuni ʻo e kakau ki ha taha ʻoku meimei mate. ʻUhinga ʻa Paula, tautolu ʻoku tau lolotonga tofanga, lolotonga mate kitautolu ʻi heʻetau ngaahi angahala, pea kapau ʻe lau mai e lao ia kiate kitautolu, ko e meʻa pē ʻoku hanga ʻe he lao ʻo fakaʻilo mai ko ʻetau ngaahi angahala. Fanongo ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Kae kehe, naʻe loki ʻe he folofola, ʻa ia ko e lao ia, ʻa e meʻa kotoa pē ke moʻulaloa ki he angahala, koeʻuhi ke foaki ʻa e talaʻofa ki he kakai tui, koeʻuhi pē ko e tui kia Sīsū Kalaisi. Ka ʻi he teʻeki ke hoko mai ʻa e tui, naʻe tauhi pilīsone kitaua ʻi he pule ʻa lao, ʻo loki ki he tui naʻe ʻene ke fakaʻilo mai mei taʻehāmai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, teʻeki ke hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ia ke tau moʻui ʻi heʻetau tui. ʻA ia ko Kalaisi ʻoku haʻu mo e tui. ʻOku ʻikai ko e tui ʻiate koe, ko e tui ko e meʻa ʻoku hoko mai kiate kitautolu mo Kalaisi. Hoko ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui ʻo fakatupu e tui ko ia, ʻa ia ʻetau tui ʻaki ʻetau maʻu e moʻui taʻengata. Loto kimuʻa ai, ʻoku loki kitautolu ki he angahala. ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻuhinga ʻanenai. Ko e ngāue pē ʻa e lao ia ʻoku fai ko e fakaʻilo mai hoʻo tōnounou. Fakaʻilo mai ko e hā ʻoku ne pehē mai, ʻoua te ke kaihaʻa. ʻA ia ʻoku hangē ne taʻofi mai hoʻo kaihaʻa. Sio mai ko hoʻo loi pea pehē mai, ʻoua te ke loi. ʻA ia ko e ngāue ʻa e lao ia ʻoku fai, ko e tāmate pē, ko e fakaʻilo pē hoʻo angahala. Pea fēfē ai, te ta lau ko e lao ko e koto angahala, ko e talanoa ena ʻa Paula. Mole ke mamaʻo. Loma vahe 7, veesi 7 mo e 8. Ka neongo ia, ka naʻe ʻikai te u laveʻi ʻa e angahala, ka ne taʻeʻoua pē ʻa e lao. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, naʻe ʻikai ke u ʻilo mei he ʻilo e angahala, ka koeʻuhi ko e lao ʻo pehē. Naʻe ʻikai te u ongona ʻa e mānumanu, ka ne taʻeʻoua ʻa e pehē mai ʻe he lao, ʻoua te ke mānumanu. Ka ka tuʻunganaki ʻaki ia ʻa e angahala, ʻo ne ngāueʻaki ʻa e fekau, ke fakatupu ʻiate au ʻa e faʻahinga mānumanu kehekehe. He ka mamaʻo ʻa e lao, ʻoku mate pē ʻa e angahala. ʻA ia, ʻuhinga ʻa Paula, ko e taimi ʻoku toki lea mai e lao, ʻoua te ke mānumanu, haʻu leva e foʻi meʻa ko ia, ʻo ne ala mai ia ʻo toʻo e angahala ʻoku nofo hotau kakano, hanga ʻe he angahala ia ʻo mimio e foʻi tuʻutuʻuni lelei ko ia, ko e meʻa ke u mate ai, ke ne fakatupu ʻiate au ʻa e loto fie maumau lao, fie mānumanu. ʻA ia ʻoku tatau tofu pē ko eni, ʻomai pē ha lao ʻi he tuʻutuʻuni ha meʻa feituʻu, ʻoku ne fakatupu ʻiate kitautolu ʻa e loto fie maumau lao. So ko e meʻa pē naʻe ʻilo he talavou koloaʻia ko ē naʻe haʻu kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū, ke ʻilo e ngaahi fekau, ʻoua ʻe feʻauaki, ʻoua ʻe fakapō, ʻoua ʻe kaihaʻa, ʻoua ʻe tukuaki, ʻoua ʻe fai kākā, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea tali ia ʻo ne pehē, tangataʻeiki, ko e ngaahi lao ko ia kuo u tauhi ki ai kotoa pē talu ʻeku tamasiʻi. Ka ko ʻene haʻu eni kia Sīsū, ko ʻene haʻu ko ē ke ne ʻilo ʻe ia kuo ne maʻu e moʻui taʻengata. Ne fiemaʻu e moʻui taʻengata, ʻoku ʻikai ke lava heʻene tauhi lao ʻaʻana ke fakapapauʻi ke te ne maʻu e moʻui taʻengata. Tatau pē mo e Fālesi ko ē naʻe tuʻu ʻo lotu he temipale, naʻa ne pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi atu ʻoku ʻikai te u hangē ko hono toe ʻo e kakai, ʻa e kau fakamālohi, kau kākā, mo e kau feʻauaki, kae ʻumaʻā ʻoku hangē ko e pōpilikane ko eni, sio. Naʻa ne tauhi e lao, māʻoniʻoni fakalao ia. Ka ʻoku talamai naʻe tuʻu e pōpilikane ia ʻo kole fakamolemole. ʻEiki, fakamolemoleʻi au ko e angahala. Pea pehē ʻe Sīsū, naʻe ʻalu e pōpilikane ʻoku ne maʻu e fakamolemole ʻoku lahi ange. Ka ʻoku tatau pē mo e ʻaposetolo ko Paula, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe lava ke falala ki he meʻa fakasino, huanoa au, naʻe ʻaho valu pea kamu, tupu ko e ʻIsileli, Penisimani, Hepelū, tupu mei Hepelū, ka lau ki he lao ko e Fālesi au, ka lau ki hono mamahi naʻa ku fakatangaʻi e siasi, ka lau ki he māʻoniʻoni fakalao ne u haohaoa. Pehē leva ʻe Paula, ko e alā meʻa pehē ʻa e tauhi ʻo e lao, seuke, ʻoku ou kei lau ni foki e ngaahi meʻa ko ia kotoa ko e koto fakamasiva, koeʻuhi ko ʻene fungani ʻo e ʻiloʻi ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki. ʻA ʻEne ʻAfio naʻa ku tuku ai ke mole kotoa, ʻio, ʻo u lau ko e kinohaʻa pē, koeʻuhi ke fakakoloa ʻaki au ʻa Kalaisi. ʻIkai ke aʻusia ʻe koe ia ʻa e maʻu ʻo Kalaisi, ʻa e mahuʻinga ia, he mahuʻinga ange ʻa Kalaisi, kae ʻoua kuo ke ongoʻi ʻa e taʻefeʻunga ʻo hoʻo tauhi ʻa e lao, koeʻuhi ka ke hola kia Kalaisi ʻe ke maʻu moʻui ai. Sīsū, tokoni mai ke mau hola atu kiate koe, ke mau maʻu moʻui ʻiate koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pau ke saiʻia heʻetau channel, pea ke subscribe mai. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.